Esto la va a hacer rendir mucho más y además estamos agregando un carbohidrato de absorción lenta. Tapamos y dejamos cocer por 7 minutos. Y quiero mostrarte, siempre tengo lechuga en casa, es una buena forma de poder hacer diferentes recetas. Y aquí quiero sorprenderte porque voy a hacer unos chilaquiles verdes, pero en lugar de totopos o tostadas, la base va a ser la lechuga. Añado una parte del pollo que, como ya está desmenuzado, es mucho más fácil tenerlo a mano para prepararlas, y una porción muy generosa de la salsa. Aquí tengo 1,5 tazas. Puedes colocar tanto como te guste y solamente vamos a mezclar. Esta comida puede servirte como un almuerzo o como una cena, que también es muy fácil de llevar.